Mvuhˇ nyi lehˬ, mvuhˇ naw ma chaw hpawˇ teˇ ceuˬ lo te leh, oˇ hpawˇ teˇ ceuˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve haw ve chiˆ ve awˬ shaˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca yuˬ faˉ taˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo faˉ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'a dawˇ chehˇ ve, kanˉ hk'a gu chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui te ve dawˇ ve chi hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve leh naˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve leh naˍ, a yeˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, na leh, hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai cawˇ ve yoˬ.